Bon tardi, bon tardi, bon bini na otro edicion di Den Ambiente cu Louie Louie. Den siman di Festival di Tumba nos t'ey for di un or te cu 2 or di merdia. Awe nos t'ey cu otro edicion despues di e di dos anochi preliminar pa loke ta trata Festival di Tumba 2024. Un anochi cu a start un tiki laat ey debi na situacion di coriente, awacero y e laga nos bisa desperfecto tecniconan cu esaki a trece a pone cu e evento a start laat, pero all by all ta tin un anochi fructifero. Bon tumba zona ayer anochi y esey sigur ta di aplaudi, mirando cu e cantidad di inscripcionnan di tumba cu ta nos tabata tin e aki no tabata toch e cantidad mas alto. P'awe, kico nos tin? Mescos cu nos haci ayera, awe tambe nos lo bay tin un compilacion pa loke ta trata e Festival di Tumba su di dos anochi preliminar. Nos lo ta combersando tambe cu Rignald Maduro, cu ta e bocero di AMAC, pa loke ta trata e ambiente cu tabata tin ayera y tambe loke nos por spera awe riba djarason. Nos ta combersa tambe cu Sandy Atimador. Ayera nochi m'a top'ele den Festival Center, sumamente contento cu e cantidad di gruponan di pa Marcha Hubenil a crece bira mas tanto, casi dobel e cantidad cu tabata tin di aña pasa. Fuera di esey tambe nos ta bay combersa tambe cu e bocero di VVRP pa loke ta trata e controlnan cu ta bay tuma lugar na momento cu instala e stelagenan riba ruta di Carnaval. Y Quota Club? Nos tin e reportahe cu nos tabata tin ayera cu no tabata tin zonido, nos a logra di fix kico tabata ta aki men. Basta informacion, basta cos pa comparti awe parti merdia, enjoy cu nos y ban duna inicio na Den Ambiente cu Louie Louie na momento cu nos bay presenta na bo awor aki e compilacion di tumbanan cu a presenta ayera nochi e di dos anochi di Festival di Tumba 2024. Nos tengo una baila pa nos celebrar. Nos tengo una baila pa nos celebrar. Pa ver cada di nos, nos te baila tumba. Tur cos negativo laga keda atras. Basta pleitamento, basta bringamento. Basta mucha, paso bida ta dushi. Esta. Asina mi ta bai, ei den mi ke gosa. Asina mi ta bai, ei den mi ke baila. Hopi alegria, esta colorido. Hopi nechi, hende di ambiente. Hala hala pega, boso basha yega. Hala hala pega, boso basha yega. Mi ta pa mi cuenta, abo pa bo cuenta. Locura di mi grupo, awe nos ta baila, awe nos ta jojo, awe nos ta goza. Tampoco Shakira. Mira wow, ayo ayo, Macharanga sali, Unión de Carnacaya, celebra cu euforia, marca historia, ayo ayo, perseverancia lo vence, un pueblo valiente, energía caliente, por Santa María, mi derecha cu alegría, sinti energia, Kòrsou. Hisa bo cara na laira, fuente di energia ta Señor. Kòrsou. Si tur hende duna un man, trabou ta gana. Eh, ate macharanga sali. E ta gana bai dilanti. Un boca ya grandi. Ora kos kue mi kurpa. Eh, kueru ta yora, kueru ta yama. Tuma wara, goza torta. Eh, gana bingate, goza de bebe. Llega pa un sitio caliente. Botas caballo lucha bien. Como hasta bailar malu pasa bon. Pasa bon no queda follo. Dame que coro. Ay, ay, ay. Eh, eh. La boca y pueblo nos avisa. Pa foto propaganda. Que llega Bobín baila. Llega Bobín goza. Llega Bobín baila. Llega Bobín goza. Los carnaval. Un bota viva. Y si tipo mover. La cosa goza carnaval. Eh, tu chansu banda bota ori broma. trompeká. Riba e palei, ei ku amo trompeká. Eh, pampa lo bai, nos ta sigui bai. Pampa lo bai, nos ta sigui bai. Dibi dibi, ai mami mangel. Nos Kòrsou, nos karnaval. Nos Kòrsou, nos festival. I sa mas di boca, tambe tur. Nos tin sinta, nos tin kla. I dice. Bai! No way back! Carnaval 2024. Como jugador no prepara que compañero de mi vida. Ay, arriba un día ama que lo bugape. Inter ruta de carnaval no toma ya mi de mi vida. No me mi vida, no me sido mi de Tu sombra también color y cada uno con su destino. Tu sombra te presenta su memané, su figura está. Mi ta primitivo, no tin alegria. Ku te di que arranca mi ta primitivo. Ay, oh, bonochi, danos ori soña. Ku te di que arranca. Suapa bote di piquilla, busca su tipo vicia. Nos te goza noche y día. Ku corazón aún tu baba de calla. Cerra huevos, magma de sueño. Alegría, fantasía, turma primitivo. Que babau, una babira, una baba, sete rodilla, abre ala. Bula bai, bula bai, bula bai, bula bai, rock corazón. Ok. Bula, paloma, bula, vai de calla. Papel bo pa un trabu con no está para. Epe bo biche corso ascendi awe. Viale biche, mate bo biche. Completo ta, con conecta ai. Vida corso, di punta pa punta. Vida con tecnología, de mi pueblo arriba vía. Mi graba mi carnaval, la que plana y va viral. Share mi tumba, mi orgullo, mi cultura. Corso bota, con conecta. Corso bota, con conecta. Ai, bai, si va ai, va Si bo país, si bo bandera, papia bo di otro, sea de amor. Ok, Kòrsou. Ok. Ai, mi tibura, mi te consegui mover, mi pueblo ta warda mi, mi pone ambiente. Corso, Mangumi, eh, Mangueca, militera. Oye, Kina, oye, Jayana, Lora, Jakina, Sende. Ai, poko poko. Hey! Hey! Mochipitera con Demita, demita, demita. Es un drama exorbitante. Es tu calor, es un caliente. Es un drama exorbitante. I di forma nos e kompilashon di tumba nan ku a zona ayera riba e di dos anochi preliminar i nos tin kontakto tambe ku Rignald Maduro, e bosero di AMAC. Rignald, bon tardi. Un felis tardi pa bo, Luis Curiel, i tambe bo televidente. Rignald, di dos anochi di tumba e di dos anochi preliminar. Kon a bai? Bo ta riba stage, abo huntu ku Ruvet. Konta mi kon a bai ayera. Ayera nos a kuminsá. E festival den kareda di dies or di anochi pa motibu ku nos a haña nos ku un desperfekto tékniko pa loke ta un kabel di koriente. Esei a pone ku no por a kuminsá e festival mas promé. Mester a kuminsá na solushoná, detektá e problema, despues buska e solushon p'e solushoné. Esei a hiba nos te van di dies or di anochi, pero despues djei ku e festival a ranka sali tur kos a kana manera nan ta bisa zetá te final. Ruvert Derricks a hasi su debut ayera den Festival di Tumba komo maestro di seremonia i mester bisa ku tabata realmente tremendo. Ami tambe a disfrutá enorme riba e tarima. Pa loke ta trata e e anochi djawe, e di tres anochi, konta nos mas o menos e programa kon e ta bai ta hinká den otro, ken ta Jens ta sera, nan lo tin di animá, splika nos algu djasei. Sí, pa loke ta e agrupashon musikal Jens, nan ta esun ku ta sera, nan tin nan ta kompañá Rei di Tumba den defensa di su título. Nos ta kabando pasobra nos a hasi un kambio di djaluna kaminda ku nos a manda komper pa djarason pa e bini den parti di serada pa evitá ku nos ta mishi ku nada den e kabes. Awe nos ta kaba di sigui di tuma e desishon si e ta keda asina òf nos ta laga Jens mes keda riba te ora ku hurado bini ku e trintanan den e kaso aki, kual no mester tarda hopi, pasobra ku e sistema di computer ku nos tin, tur hende votando naturalmente via e sistema elektróniko, ta nifiká ku nos no mester tarda. Awe no tin ningun diskurso, pues ocho ora e ta kuminsá ku himno di Kòrsou, despues di himno di Kòrsou nos lo bai haña naturalmente e promé tumba ku lo zona ariba e anochi aki ku ta di grupo rítmiko Sablika. Ella ta esun ku naturalmente nan lo kompañá. Lo sigui ori Katipa i despues Tuyo and Friends, Era, Doble R Puro Excellence i nos ta ser'é ku James Trishik. I manera bo a bisa, aki rato e desishon final ta kai ku si ta James Trishik mes ta keda riba òf ku nos ta bai pa komper den e kaso aki. Manera nos a haña nos tambe ta kanselá pa loke ta presentashon di Oriri, a duel nos masha hopi, pero no ta tin modo di hasi, bo mester a tuma un desishon den e kaso aki. Esei ta komprendibel. Rignald, awenochi, ken ta e maestronan di seremonia? Awenochi e kombinashon Armando Huerta i mi persona. Ok, Armando y Rignald pa awenochi, ocho or tur cos ta start. Por lo demas ta tin, laga nos bisa, bijzonderheden pa loke ta trata e anochi di tumba djayer en general? No, no. No ta tin, no, no tabata tin. Mester bisa, nos ta contento cu e manera cu e agrupacionnan musical a prepara nan mes, e loke nos a mira den e dos dia, cada ken haciendo nan esfuerzo den nan limite cu nan tini. Ami nos a spera awenochi e mesun kos pa nos por saka e trintanan ku ku ta bai den final. Ayera nan ta bisa ora un situashon presentá bo ta unu ta disfrutá i e otro por ta no ta disfrutá. Mi mester bisa ku e diferente trùknan a disfrutá ayera pasobra ku bai bin dos ora sin nadie a hasiende kuminsá dal nan beter i e stoma kuminsá pidi. Sí. I e hendenan a bai preocupan di un forma basta pero basta trempan, despues bolbe bai den lat, ora mi a baha for di tarima, nos a bai cerca e doñonan di e stand, e trucknan i tras i nan tabata contento. Sí, no, esei ta business ke men. Nan lo ta sigur contento pasobra tur hende come dos bia. Esei ta importante. Correcto. Rignald, Sí, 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 sí. e, e, let mi trece dilanti atrobe, mi ta keda fasciná pa e, e, e parti aki. E proyecto cu AMAC a, laga nos bisa, coordiná pa loke ta trata e refuerzonan, e supledornan cu ta bin djafó y cu gruponan cu no tabata tin e posibilidad antes di por financiá e, e supledornan, e sistema cu e proyecto aki a, a draai, Ku Giovanni Attali ta kordinando esaki, bo ta mira e fruta bèk den presentashon dje bandanan ku, laga nos bisa, no ta fuerte finansieramente pa por karga un sekshon di bras internashonal. Oh yeah, sigur sigur. Sigur Luis, ta un proyecto cu mi ta kere cu for di awor aki nos nos ta evalua tur cos, pero for di awor aki e ta pasa evaluacion manera nan ta bisa limpi limpi sin sin ningun problema. Bo comprende? Pasobra mi ta kere ta e miho cos cu nos por a tuma e decision y mi mester bisa esaki tabata un idea cu a nance for di Giovanni Atalita y mesora nos a bisele tambe abo bin cu idea, abo ta esun pa cana cu e proyecto aki. El a haciele di un forma bon, a mi felicitele tambe pa e trabou ey realisa sigur sigur. Hopi hopi di e e bandanan ta satisfecho tambe cu e musiconan aki. Ta musiconan cu ta lesa den ora bo nan haya e partitura ey, e partitura ta pone nan ta pone nan dilanti Luis manera bo conta nan ta haci nan trabou. Esey ta bon di e parti aki. No, sigur cu si. Richtald, thanks pa nos por a comparti e rato. Mi ta agradeci bo un bia mas di ta disponibel pa di e forma y nos por haci entrevista tur merdia cu bo durante di e siman di Festival di Tumba. Tur clase di exito pa awe nochi, anto awe un tin nada pa stroba nos start ochor, anto trot den bom pa nos haña anuncio di e 30 finalistanan. Esei si e lugar do. Danki un bia mas na bo Luis y nos ta topa pa sigui rato cu Dios su poder. Ok, esei pues tabata Richtal Maduro cu kende nos a combersa cu nele. E ta e vocero di Amak pa loke ta trata Festival di Tumba. Ban tira un bista riba e lista di e bandanan cu ta bay presenta awe. Djarason Richtal ta haci mencion di dje awor pero Nos ta bolbe bai pasele un rato awor ki pa di e forma bo tuma nota di djele. Grupo Ritmiko Sablika ta e prome agrupashon musikal ku ta subi riba tarima. E kantante lo ta Maristella Lady Ella Bernabele ta bai presenta e komposishon Ban Parti Amor. Djei tras ta bai tin e presentashon di Katipa. Katipa tin dos tumba ku a wòrdu inskribí. Edion Loloy Boy lo presenta ei tras i tambe Xavier Dopi Navarro lo presenta Tumba Tumbe. Tuyo and Friends tin un tumba. Deyanira Mook ta e kantante, Mand'é pa mi ta titulo di su tumba. Pa era lo tin presentashon di tres tumbero, Efrem, Jay, Juni Chikí Ocalia, Shon di Hende ta e komposishon ku ta bai presentá, Igmar Laren ta bai presentá ku e komposishon Komoshon Galáktiko i Robertico Tico Benoni Valentin lo presentá E komposishon Topa mi den goso, esei pues ta e tresnan ku ta bai presentá ku Era Awe komo banda number kuater. Banda number sinku ta Doble R Puru, nan tin dos tumba ku nan ta bai presentá, Ike Jezerun, E.E. Atewega i Jennifer Jenny-V Virginia lo presentá e komposishon Na bo saya tin pega saya. Excellence ta agrupashon musikal number seis. Excellence tin un total di kuater tumba ku nan ta bai presentá awe nochi. E promé unu ku ta bai presentá huntu ku Excellence awe nochi ta Jeff Denis Manuela, E Ruta di Bida Bo Tin Ku Kané. Esei ta título di su tumba. Lady V. Jansen, Marviena Jansen ta bai presentá Bo Tin Ku Keda Wak Mi. Samy Marten ta otro dje kantantenan ku ta bai presentá. Samy ta di Boneiru. Palabra kla ta ta. Esei ta título di su komposishon. I Nanny Domacassé ta e último pa presentá huntu ku Excellence. Ta Koja Sina ta título di e tumba ku ta bai presentá un komposishon di Roald Balentin. Ta sera e anochi Jens Trechic. Nan tin kuater tumba nan tambe. Chonny Nar ta bay presenta Carnanet como e composicion Ivano y Ivanhoe Scurry Willems ta bay presenta E Decreto Nacional, Luis Moca di Boneiru ta bay presenta Swapi Purá y Reynold Ray Lauffer e Rey di Tumba ta bay presenta E Sinfonia di Bida. Esey pues ta e tumbanan cu ta bay presenta awenochi den e di tres anochi preliminar y anochi caminda cu nos ta bay haña sa ken Ta e 30 finalistanan pa e gran final di Festival di Tumba ku lo tuma lugá djabièrnè awor 26 di yanüari den Curaçao Festival Center. Ban aprovechá e oportunidat pa nos bai pa un break. Ora ku nos stay bèk nos tin mas pa bo. Den ambiente ku Louie Louie ta kontinuá un djis. Mi alerta p'e boca carnavalesco y nos aña den proceso di aurora pa otro. Kla pa un biahe yená ku ritmo? Join e magno evento di Festival di Tumba, kuater dia di plaser musikal na kas i ku oportunidat pa ta un grandioso ganador. Pa partisipá den e fiesta aki, aktivá Pay Per View Festival di Tumba number 52 na kalke TeleAm Store. Esaki ta bo ticket pa un rifa pa un biahe di soño, pasashi di avion ida i buelta, hotel i akseso di VIP pa e gran final di Tumba 2024. Laga e ritmo dirigí bo pa aventura. Partisipá den e oportunidat úniko aki. Gana ku Tel TV Plus i transformá bo eksperensia di Festival di Tumba den un biahe di soño. Empresarionan, get ready pa bo Flow Business Mobile Plan di 30 gigabyte di data y yamada ilimita pa e seis islanan den Chipiland. Aplica awe mes pa bo Flow Business Mobile Plan di 30 gigabyte pa 149 florin pa luna y ricibi un smartphone Samsung S21 FE nobo nobo. Empresario, be ready pa keda semper conecta cu bo Samsung S21 FE nobo nobo cu masha hopi data y keda sende sende. Pa mas informacion yama nos awe mes na nuebe tres tres dos of bishita nos online na flowbusiness.cw. Termino y condicionnan ta aplica. Ke pasa? Let's start the island match. Awo. Hmm, sei ta pa bo. Mira aki. This one. Hai. This one is for Sint Maarten. Kla pa gana. Awo ta kima bisbosan. Gana ta gana. Fun domino, now you know, let's go. Scratch, spin, match and win with Fun Domino. Explore the fun, fun miles. Den ambiente cu Louie Louie ta continua riba e djarason merdia aki y nos siguiente invitado den nos programa di awe tardi ta Sandy Atimadora, presidente di AGKK. Sandy, bon tardi. Bon tardi Luis, un feliz tardi na bo oyentenan y na bo tele, bo tin televidente tambe toch? Nan ta wak bo tambe via Facebook toch? Si, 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 nan ta wak mi via Facebook, YouTube, you name it. Para ketu. Bo ta riba tur kanal. Mi ta riba tur kanal. Bo mira na CNN awor tambe. Bo mira na CNN tambe hoy. No, esei si ta otro un koe hoor joh. Ah ya. Ki tin Sandy, kon ta? Bon, kontentu, kontentu, hopi satisfecho na e manera ku bo a bin ta logra, ku bo a bin bisa bo for di prome dia ku bo a bin pa engrandesé e marcha hubenil ku e marcha di tiner. Ku mi ta hopi hopi kontentu, mi ta tabata hasta emoshona ayera ora e mucha muhé a bisa mi di e gruponan di di hubenil ku tabata nuebe awor nan a para bira diesshete, e tinernan tambe a kuminsá adelanto di diesun pa dieskuater. Lastimamente ku grandi si nos a bisa nos a yega na diesshete grupo so, mi ta kere ta e faktor di tempu i tambe e sponsor. Tin bia ta un ròl ku bo ta pensa hopi pasobra e gastunan di hende grandi ta hopi mas tantu for di gastu di mucha. Sí, esei sigur ta e kaso. E e kiko ta e faktor ku gruponan hubenil a kasi dòbel? Bon, bo sa ki ta pasa Luis, bo sa ku nos shèf semper ta ta hefe di selo toleransia, meneer Ellis, e tabata bisa bo mi ta sali kas, mi ta sali fo'i for di warda sin trese un arma den. Anto kada bia ku el a sali el a bin ku arma den, anto mi di la mi apliká lokual nos hefe ta hasi, ke men kada bia ku mi sali fo'i mi kas mi ta gloria mi kurpa bisa mi ke trese un sponsor den. Anto a base di e sponsornan ku baña ku maya ma ta bai repartí lokual ku maya na e gruponan i tambe e sistema ku bo ta traha ku e gruponan bo ta buska solushon pa tur nan problema ku nan tin pa si nan gas nan tiki nan abou. Anto esei a bin ta pasa ku gruponan a krese bira tantu asina. E e laga nos bisa asina ki echo tambe ku gruponan grandi a kuminsá adoptá manera bo yegi bisa mi den pasado. Gruponan, esei ta pone tambe ku, laga nos bisa, ta bira mas fásil pa un grupo hubenil òf e gruponan ei por kubri nan gastunan pasobra sierto di di material di ekipo bo tin kaba den kas. Bo tin bo tin trailer di bar, bo tin te hasta trailer di banda si ta e grupo mes tin trailer di banda ke men tin kos ku ta fasilitá e lantamentu di e gruponan adoptá aki. Esei ta bèrdat, esei ta bèrdat Luis, esei ta un hopi hopi, bo tin 100% na esei, pasobra e ta hasi bo gastu hopi hopi mas abou, ku bo no tin ku bai hür un trailer, bo no tin ku bai hür un bar, te mende gastu ta bira mas abou, bo e grupo grandi mes ta dòrna e bar, dòrna e trailer, e ta yuda e ta yuda kontribuí ku ku konsumo na e gruponan pa asina nan hasi nan mas abou i mara por tin mas grupo grandinan ta sigui adoptá algun grupo mas. Ya pa nos carnaval hubenil por yega mas di 25 pa 30 grupo, pa asina e a engrandece un tiki mas tanto. Bo ta kere kumes'é kumesá ku e direkshon di skolnan tambe pa wak pa bo por haña algun grupo di skol anto ku laga nos bisa trahenan mas fásil pa ser traha ku e e hóbennan lo por partisipá? Esei ta sin duda, esei ta sin duda ta netamente e speech ei m'a tira dia ta den Prensa Pancho Hubenil, ma ku manda mi a bisa ki den den WTC lo tin yen jefrou ku ta duna obra di man. Anto jefrounan ban krea kreashonnan di di resiklá kos ku muchanan por partisipá. Pasobra hopi temporada nos ta bai skol nos a punta pa handa ta bai. Mi sa kiko e desistei nan, pero si tin jefrounan ku sa tin ke men nan por krea trahenan ku ku kosnan resiklá. E mester ta kos nèchi, e mester ta bunita, moda ku nan tambe por bai. Ke mende un mama por ta di ménos rekurso ku tin tres, kuater òf sinku yu, e por bisa nan ta bai ku mi skol, anto nan ta resiklá. E mama mes por para leister, por ta un dje mamanan e mes por traha pastechi, e tata ta yuda fèrf un kos. Ke men ta boluntat mester tin pa hasié i e koe mi ta bai laga karnaval. Drumi un rato wak sosegá pa manese hu kaba mi drenta tantu skolnan. Di e muchanan mas chikitu, anto ku e skolnan tambe di manera VSBO nai ku mavo nai pa nos engradesé tinta pa ei tambe. Ok, bon, hopi great. Sandy, all by all, ayer anochi, di dos anochi di tumba, bo ta te den Festival Center ei, kon bai ki ambiente? E ambiente ta bon, e ambiente ta bon. Mi mes a yega ora nan a bisa kos ta on, kos ta ok. Bo sali kari ku rus bini ta tin dushi ambiente, e espasio ta bon den red carper. Patras tambe bo mira espasio bon, e food corner ta bon. Bañonan, e kos hopi importante ku nan ta ta reklamá hopi hopi semper, òp nèchi, bañonan nèchi, hende pará na baño, bo ta lasa lava bo man, bo no tin kuenta pishi na muraya mas. Yo laga nos keda ku e komportashon tur e dos dianan, yawe i djabièrnè, pa nos mantené kosnan nèchi. Un pluimpje pa e organisashon di amak ku por ta e Hendenan nobo ku a bini en dje a ta hasiendo un bon trabou i òl be òl hopi bon. Bo mes sa, djabièrnè nos ta wak ken ta bira rei tumba òf reina di tumba pa nos jump riba dje e laatste dianan di karnaval aki. Sigur ku si. Sandy, danki. Danki na bo Luis. Bo por bo mes sa kero bo bèl mi mi t'ei. Nos t'ei. Ok, un placer pues. Sandy Atimadora, presidente di AGKK, cu kende nos a conversa cune den nos programa di awe merdia. Danki na dje tambe naturalmente pa di e forma e contribui pa nos por ricibi informacion di e cantidad di gruponan cu a crece pa loke ta trata para e Marcha Hubenil y tambe mescos tambe e parada di tiener tambe ca conoce crecemento. P'e grupo di hendenan grandi e ta e ta e ta algu un tiki laf tin tin saber ku por ehèmpel entre otro de Cabrita a indiká adelantá ku nan lo no lo a partisipá i tin un dos tres gruponan ku tambe a duna informashon adelantá ku nan lo no ta partisipando en aki por ta en bèrdat e situashon di e E kantidat, laga nos bisa, di di tempu ku bo tin mester pa bo por prepará grupo ta pone difísil i si bo ta un grupo ku ta ya establesí e ta bira mas fásil pasobra bo tin oportunidat e ora pa bo por prepará fe adelantá huntu ku bo hendenan ku bo tim pa dje forma bo logra. Pero gruponan ku ta wòrdu dirigí den un núkleo hopi chikí. Tin biaha ta bira difísil si bo haña bo den situashon kaminda ku e e miembronan di e grupo òf di e direktiva ei durante henter aña tambe ta involukrá den, laga nos bisa, sea trabou òf otro situashonnan ku ta trese ku nan no tin tempu disponibel pa di e forma e por join i i i laga nos bisa prepará adelantá pa nan grupo di karnaval. Ban pa un break kortiku ora ku nos ta bèk nos siguiente invitado den programa Den Ambiente ku Louie Louie ta kontinuá. Empresarionan, get ready pa bo Flow Business Mobile Plan di 30 gigabyte di data y yamada ilimita pa e seis islanan den Chipiland. Aplica awe mes pa bo Flow Business Mobile Plan di 30 gigabyte pa 149 florin pa luna y ricibi un smartphone Samsung S 21 FE nobo nobo. Empresario, be ready pa keda semper conecta cu bo Samsung S 21 FE nobo nobo cu masha hopi data y keda sende sende. Pa mas informacion yama nos awe mes na 9332 of bishita nos online na flowbusiness.cw. Termino y condicionnan ta aplica. ¿Qué pasa? Let's start the island match. Awo. Sei ta pa bo. Mira aki. This one. Ai. This one is for Sint Maarten. Kla pa gana. Awo ta kima bisosa. Gana ta gana. Fun domino, now you know, let's go. Scratch, spin, match and win with Fun Domino. Explore the fun, fun miles. Y nos ta bek den nos programa. Un dje itemnan cu nos a pasa ayera y cu tabata tin un desperfecto pa loke ta trata e zonido, nos a drecha tur cos y nos ke comparti bek cu bo. Manera ta conoci, Quota Club durante temporada di carnaval tin e proyecto di Cuida Bo Oido y nan ta percura pa parti e oordopjesnan pa diferente pa e hobennan den tantu mars hubenil komo tambe parada di tiner i nan hasi e aki tambe huntu ku e fotografonan ku ta kubriendo e diferente aktividatnan di karnaval i sigur festival di tumba kaminda ku nan ta pará dilanti laga nos bisa asina aki banda di e speakernan ku ta sòru pa zonido pa henter Curaçao Festival Center. P'esaki nos ta tin un un item ku nos a risibí i nos ke kompartí ku bo na momento ku Quota Club ta hasi entrega di e dòpinan di orea na e fotógrafonan. Tardi, na nòmber di Curaçao Quota Club ku ta pará pa kuido di oido, awe nos ta hasi entrega di algun oordopjes na miembronan di prensa di Kòrsou pa nan protehá nan oido kuminsando awe durante di e Festival di tumba ku ta kuminsá i henter e temporada di karnaval. Nos ke pa bosan kuida bosan oido, pa bosan tei pa hopi tempu. Danki! Bon? Yes! Alsjeblieft. Señor Hoyer, danki. Na nomber di e fotografnan di Kòrsou, di tantu prensa i tambe algun website, mi ta tuma e oordopjesnan pasobra ta bon pa nos mes, ya nos ta sigui tende otro bon. Sigur, sigur. Bon, Danki. hasi bon uso di nan. Grady tuma nota ku Rel Ignacio, Ramsey Sumanta i tambe Jonathan ta esnan ku a risibí e dòpinan den di orea den representashon di e grupo di fotógrafonan di prensa i medionan di komunikashon sosial. Nos tin un otro item ku nos ke bai pasa pa esaki mi tin di lesa un ratu kiko e e laga nos bisa e item aki ta i ta e ofisina di VVRP ta indiká ku lo kontrolá permit, stabilidat i altura di tur stelazje, stand, trailer i steiger riba ruta di karnaval. E projectteam di Toezicht en Handhaving di VVRP lo bai kontrolá. pèrmit, stabilidat i altura di tur stelazje, stènt, trailer i steiger riba ruta di karnaval. Meta di e kòntròlnan aki ta pa garantisá seguridat di tur persona ku ta bai disfrutá di marshanan di karnaval. E kliente ku tin su permit, huntu kuné na momentu ku e tim di kòntròl bin pa kontrolá, tambe lo chèk si e konstrukshon ta riba e tereno indiká den e permit. Pa loke ta trata stabilidat di e konstrukshon, PTA lo chèk si e konstrukshon ta para stabil riba su kurpa sin ta move òf sakudí, sea kompleto òf parsial, na momentu ku subi riba dje. PTA lo tira bista tambe riba entre otro ophetonan skèrpi i si e dak ta bon pegá. Pa loke ta trata altura di e konstrukshon tin un máksimo di kuater meter pa kada konstrukshon durante temporada di prekario pa karnaval. PTA, PTH lo kontrolá esaki tambe. Na momento ku konstatá kualke iregularidat PTH lo pone e doño di e permit na altura pa e laga drecha esakinan mas pronto ku ta posibel i nan a indiká tambe den e komunikado ku nan lo hasi diferente kontròl promé, durante i despues di e diferente marchanan di karnaval. Esei pues ta e informashon ku nos kier a kompartí tambe ku nos siguidónan riba e mèrdia aki. Tabata pendiente pa nos por a kombersá ku un persona di VVRP, pero ta tin un miskomunikasi, leme yam'el asini, ku e no ta disponibel awe. Nos ta chèk mas den siman si esaki ta bira posibel òf nos ta ward'é pa otro siman ora na momento ku stelagenan Ta arma a kaba riba ruta di karnaval pa di e forma nos kombersá kuné i risibí informashon ta kon nan sistema di kòntròl ta bai tuma lugá pa di e forma ei tur e hendenan ku tin nan prekario para pagá pa nan stelazje sa i tambe ta na altura e ora di na ki momento e kòntròlnan aki ta bai tuma lugá previo e aktividatnan di karnaval manera nan indiká promé di e promé, durante i despues di E diferente marchanan, nos tur sa ku djadumingu awor ya kaba nos ta kuminsá ku e marcha di kabai ku lo bai tin den kayanan di otro banda bayendo direkshon di Jan Noorderweg na altu i terminá na altura di universidat. Pues esei ta e punto ku lèmi bisa asina aki lo tin di bai risibí informashon ki dia e kòntròl ta tuma lugá òf nan ta warda e marcha di kabai terminá Ya di e forma ei tur hende ta kaba di hasi nan konstrukshon di nan stelazje pa di e forma ei nan start ku e kontrol. Pawe! Nos programa ta, lèmi bisa asina aki, un tiki kòrtiku debí ku nos no haña nos persona ku nos lo kere invitá na e momentunan aki, pero esei no ta e problema. Manera nos hasi ayera, nos ta hasi awe tambe. Promé ku nos klousurá e programa di awe, nos lo bai ripití e kompilashon di tumbanan ku a presentá ayera durante di e di dos anochi preliminar di Festival di Tumba. Disfrutá di dje i for djaki pa mi tabata un placer di por acompañá bo durante di e merdia aki. Den ambiente cu Louie Louie, aweró nos ta topa den Curaçao Festival Center pa nos ban gosa di e bandanan cu ta bay presentá awe nochi den e di tres anochi preliminar di Tumba i pa final di e nochi nos sa ken ta e 30 finalistanan pa loke ta trata Festival di Tumba. Pasa un felis atardi. Si bo tin di deskansá, bai deskansá. Si bo ta trahando, bo mes sa, ora bo kaba di traha, bai kas un ratu, relax, dal un komé i kue rumbo pa Curaçao Festival Center pa nos disfrutá di e di tres anochi di Tumba 2024. Tabata un plaser un bia mas pa kompartí ku bo riba e merdia aki i ban disfrutá awor di e kompilashon di tumbanan di e di dos anochi di Festival di Tumba 2024. Felis atardi! Ayo! pasa bon, basta bo no keda afó, yuda mi ke koro. Ai ai ai, eh eh, na boki pueblo nos ta bisa, pafó ta propaganda. Hey, yega bo bin baila, yega bo bin goza, yega bo bin baila, yega bo bin goza. Los laga bai, ku ke bo ta biba, i sinti pa bo mes, ta kon ta goza carnaval. Eh, ducha su banda bota ori broma. Rica ta carga su nos ta carga carnaval. Sau di punta punta ta sali a porta. Rey ta pidi su cuanto botico su de. Hey, zut, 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 pa bo goza. Hey, zut, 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 pa bo baila. Riba pasarela nos ta pasa. Riba pasarela nos ta goza. Cundi cuendi nada nos ta baila. Laga nos ba huntu kon ta pasa. Oh. Show, go, go, go. Bira aki, bira aya. Weta aki, waka aya. Peko tiki, go. Bira aki, bira aya. Waka aki, waka aya. Peko tiki, go. Vuelta no son, pa nos disfrutá, pa krea e aroma i pas i union. Ta abo BBC, pa kompletá e kos, Kòrsou su karnaval, e fiesta di tertulia. Vamos, abo tambe, abo tambe. Eh. Eh, abo tropica, River Valley, el tu abo tropica. Eh, Buffalo Bay, nos ta sigui bai. Buffalo Bay, nos ta sigui bai. Divi divi, ay Bali Mangel. Nos Kòrsou, nos carnaval. Nos Kòrsou, nos festival. I Saman si bocha, tambe tur. Nos ta sinta, nos ta tra. I DJ. Bye! No way back! Carnaval 2024. Como un adorno preparante, compañero de mi vida. Ay, arriba un día, ama que lo café. Ruta di carnaval, ma acompañame de mi vida. No, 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 mi vida, no me siento mi vida. Tu sombra también color y cada uno con su destino. Tu sombra te presenta su mema, su figura está. Mi ta primitivo, no tin alegria. Ku di piki arranka mi ta primitivo. Ayo bon nochi, da nos ori soña. Ku di piki arranka. Sapa bote di pikia, busca su di policía. Nos te goza noche y día. Ku razón aún tu baba de calla. Cerra huevos, magma de soño. Alegría, fantasía, turma primitivo. Una bavira, una baba, mi taza de rodilla, abre ala. Bula bai, bula bai, bula bai, bula bai. Rock Kòrsou. Ok. Bula, paloma, bula, bai de kaya. Papel bo pa puntra bo kon nos ta para. F bo bis'é Kòrsou a sende awe. Biale bis'é, mate bo bis'é. Kompleto ta, kon konektá. Mira Kòrsou, di punta pa punta. Mira kon teknologia, di mi pueblo riba via. Mi graba mi karnaval, lag'é plama i bai viral. Share mi tumba, mi orguyo, mi kultura. Kòrsou bo ta, kon konektá. Kòrsou bo ta. Chipi tera kono. Ken mi ta, ken mi ta, ken mi ta. Mester Colbert.